Kondo kenapa? Boga nak kula? Boga. Boga kau nak kila tu? Ah, laki pasir. Kau nak kuda? Pagi kalau main no? Abang dekik pergi road ni le. Bindo. Kau itu tu esok le kolporan sakon beli kerja. Kau kolporan. Apa dekik le kau ada? Abang kau dekha meja. Sabo ya dunia ke? Kami dunia ke? Gute kita kalau kita jam kita enjoy pun sabo dunia ke? Mau ekonomi apa? Mau jam ekonomi. Mau ini kali mukanya mati pun mau ada. Aduh, kalau ya buka kado kolpatot dia puri, ya, jadi kita test koi lo. Test koi lo, kerja lagi. Sab, kerja lagi. Kita yang lagi ahli palu ini, jadi kita sok kita vlog tu saya, kerja lagi. Aduh, kami jadi kita. Hello, hello. Hello, guys. Namaskar. Welcome back to my YouTube channel. Aduh, Roya su, Azia kami gude kini. Kerja lagi. Kita pura family jam. Aduh. Aduh, sangat excited Roya su. Kami Azia bohut jam. Kerja lagi. Kerja lagi. Roya su. Aduh, আৰু যদি কোন সময় কিবা কিবা হৈ নাছে না কিবা কি দেখা পাও আমি বহুত এক্সাইটেড হৈছো বিকজ বহুত টাইম হল ফেমিলি লগত এনেকে ট্রিপত যোৱা সো লাইক তাৰ সময় ভেকেশন আৰু সময় ভেকেশন এতিয়া সবে কৈছে ফুৰিবলে যাম লৈ একেলগে ফেমিলি টো তো আমি জেনেৰেলি মই ভিডিঅ' ব্লকত একেলগে আমি মহা মাহিহঁতৰ ফেমিলি দেখিছে পাইটক দেখিছে আজি কমপ্লিট পুৰা ফেমিলি যাম মামা মামিহঁতো যাব ধুনীয়াকে তো যাম পুৰা আমি ভাল লাগিব আৰু এতিয়া মামা ওলাই গৈছে কিবা এটা কাম আছে কাৰণে তো এতিয়া বাজিছে 10টা তো কিমান দেৰি পাহে কি কথা নাজানো তো ৰৈ আছো আমি গোটেইখিনি তো একেলগে যাম আৰু যি কম মোৰ চেনেলত নতুন আহিছে এটা ছাবস্ক্রাইব কৰি দিব কাখনৰ কা বেল আইকনটো দবাই দিব সো চাই থাকিব ধুনীয়াকে ভিডিঅটো চাব ভাল লাগিব আজি পুৰা আজি একদম ধামাকা হ'ব আজি আৰু গাইছ বাক চাই চাই ৰৈ আছো কিন্তু মহাম মামাহৰ আহি পহে নাই কিবা টেক্স কমৰ ওলাই গ'ল আৰু ইয়া বাজিলে এতিয়া দুটা মানে বাজিব হ'ল ইমান দেৰি হ'ল আৰু বাহিৰত আজি লাঞ্চ কৰাৰ কথা আছিলে কিন্তু সব যে কেনচেল হ'ব নিচিনা লাগিছে কিন্তু মহাহঁত আহি লওক মামাহঁত আহি লওক তো কি কয় চাইনে নাযায় কি হয় কি নহয় নাজানো কিন্তু ব্লগটো বনাই আছোঁ আপোনালোকক দেখাব পাওঁ নে নোৱাৰো নাজানো বা ব্লগ এইটো বনে কৈ নে নবনে নাজানো কিন্তু আহি লওক তাৰপিছত বাকীখিনি দেখুৱাই আছোঁ পাপাই শিকাই দিছে ক'ত যাব মন আছে কোৱা সঁচাকৈ কোৱা এনেই কাজিৰঙা যাবা নে বেলেগ ক'ৰবাত যাবা যাবাই মানে ন চলদিনে আজি আমি য'ত যাম মই নিজেও গম পোৱা নাই কেলে ফেমিলি তেনেকে ওলাই আছে আৰু মোৰ বেটী এতিয়া ওলাই অলৰেডি হৈ গ'ল মোৰ বেটী ওলাই হৈ গ'ল বেটী কাজিৰঙা যাম বুলি কৈ আছে কিন্তু এতিয়া 3টা বাজিলে কিমান ৰাতি হয় দিন হয় নাজানিম কিন্তু মাইকী মানে পিছৰ পৰা কৈ আছে খালিকাই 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 মানে ভগৱন্তৰ দিয়া চেমৰা চেমৰা দিয়ে ওলাইছোঁ পুৰা আমাৰ লেডিজ পাৰ্টিৰ পৰা ওলাই আছে বাকী এগৰাকী খালি মাত নাই মাত নাহিলে হেল্ল' বুলি কৈ দিয়া আমি এইখনত নাযাম আজি আমাৰ গাড়ী আজি পুৰা ৰেষ্ট আৰু যাম আজি সিহঁতে যাব তাৰপিছত এখন যাব আৰু এখন এখন যাব এখন মামাহঁতৰ গাড়ী আৰু এখন মাহীৰ গাড়ী মাহী উঠিলে গাড়ী এই চেনেলটো আছে এই চেনেলটো আছে ধুনীয়াকে চাব ছাবস্ক্রাইব কৰি ল'ব বা ডেসক্রিপশ্যনত লিংক দি দিম ধুনীয়াকে তোমাৰ আছে নাই এইটোৱে কয় নাই আৰু গাইজ আমাক আজি ফুৰাবলৈ যাব মামাইলৈ যাব আজি ক'ত নিবা আজি আমি কাজিৰঙা যাম বুলি ভাবি আছোঁ এতিয়ালৈকে কাজিৰঙা যদি ৰাতি নহয় কাজিৰঙা পামগৈ যদি ৰাতি হয় অলপমান এটা আগৰ পৰাই ঘূৰি দিম আৰু অলপ এনজয় কৰি এনজয় কৰিম আৰু তাকে গোটেই পৰিয়ালটো আহিছোঁ যে আজি এনজয় কৰিম এইটো কি আছিলে কলপাতত চাপাম বুলি কৈছে এতিয়া কলপাতা কলপাতা ৰুটি কলপাতা ৰুটি খাব যে আৰু আমি ধুনীয়াকৈ গোটেইখিনি একেলগে যাম পুৰা এনজয় কৰিম চাব ধুনীয়াকৈ মই এইখনত নাযাওঁ মই যাম এইখনত ল'লোঁ আমি যাম এয়া মহালগত আৰু পুৰা এইফালে এয়া আহি পাই গ'লি তেল চেল পুৰা ধুনীয়াকৈ ভৰাই লওঁ তাৰপিছত আমি আকৌ গৈ থাকিম আৰু গাইছে আহি পালোঁ চুকাফা সামান্য ক্ষেত্ৰৰ ওচৰত আৰু এতিয়া আমি লাহে লাহে গৈ থাকিম খন্তেক অকণমান ৰৈ লৈছিলোঁ আৰু পানী চানী খাই লৈছোঁ চবেই গোটেইখনে আৰু তেনেকৈ গৈ থাকিম এতিয়া আমি অহা কথা আছিলে ৰাতিপুৱাই ৰাতিপুৱা 6টা ক্ষেত্ৰতে ওলাই মানে অহা কথা আছিলে কিন্তু অহা অকণমান দেৰি হৈ গ'ল মামাৰ কিছুমান কাম ওলাই গ'লে কাৰণে অহা অকণমান দেৰি হ'ল আৰু এতিয়া বাজিছে 3:30 কিন্তু একো নাই আমি গৈ থাকিম এইফালে পূৰা ধুনীয়াকৈ গৈ থাকিম পূৰা চিধা চিধি গৈ থাকিম ধুনীয়াকৈ চাই থাকিব আৰু সকলোবোৰ আমি ওলাই আহিছোঁ আজি একেলগে টাইম স্পেণ্ড কৰিবলৈ যিহেতু সৰু ল'ৰা ছোৱালীখিনিও স্কুল বন্ধ তো গোটেই ফেমিলি ওলাই আহিছোঁ পূৰা কমপ্লিট ফেমিলি ওলাই আহিছোঁ পূৰা ভাল লাগিব পূৰা ফূৰ্তি কৰিম ধুনীয়াকৈ
Pura amar polton itu ada sih, pura foto mah busy, view point itu, pura saya sih gorki jani dekhe nih, pura saya sih, aru amar loko nahi sih le, ya amar, ya ma hi sih, ya dango mama, aru ya moha, aru ya tonma, khuru mama loa, aru ya mahi, aru efle ya hi sih, ya mahi soli khuru jani, aru ya dango jani, dango mami, aru ya khuru mami, aru ya amar lucky. Aro guys ya view point itu rollo, aro gawai tau nih dekhi lo, amar kapal bela ko bolle ba, aro itu abhi bela kita sport gue su, tar kisdi kibar dekha po, size am dene ka, nizo sam abla ko dekha bolle, sasta kui, dekha bolle sasta kui. Finally guys ya, ata dekhi lo gawai ta abla ka dekha me ya, sabo ya dene ka. Hey tu guys dekhi jana, kaya bari mana tasti pe hopo pona saya kita nih, lo sok abla ko dekha bolle, nake dekha bolle, sasta kui su, yakko ya zoom lo hoy aro. Guys ya apa bitola dekha bolle allowed nai, jadi itu first to area ekon, aro ya apa dekha bolle abla sasta kui lo. Amar pura poldon doya, pura puri khabolo pura roya sa, dong pura, itla pura jariya sa. Ha, kenapa pasya? Patol puri, patol puri. Pura jari sa, itla. Aro itla ya, buka khato kolpato dia puri, ya. Pura gorong gorong. Tentu biar na, buat bosan mau nanti tes kau isu ya, buka kata saya masih pulih. Oh ya, kenapa lagi lah pinci aja? Asli ini tuh bahut bahas sih lah, mau enjoy kau itu bahutnya bisa family. Kali kami mandor kumam kau rasa mandor kumam mana palu na? Mandor kumam mana? Next time kami mandor kumam. Kenapa? Ii, gude, kenapa eski mukha suka loh kau? Ama, ama ini kali mukha mati pun ada. Bubal lah. Oh, mati bubal itu. Cepat kau. Oh, tuh minum apa? Nanti apa?
Bye bye, mami. Ayo, flaya, mama harus jaga. Ayo, mami, gak apa-apa. Hati thakibo ama ghor aji. Hala, thakibo na. Thakim. Kan, aro khara dhoibo na. Potka jam boli ko gusi jae. Thaku boli ko thake. Baba potka jam boli ko dis. Thakim. Hai. Hari jaga. Bye bye. Ami actually jua kotha asile mandu kajongat aro kintu amar jua dei hol mamar kiba kam ulala kane jua dei hol ami 2 ta man bojot ghor pa ulaisu to belagi din ako jam dhuniya ka ako explore korim kintu bhago lagise jodi ami family kini ekalage golu kane beshi bhal lagise aro ekana bhagoti mata feel kora nai aro guys kali ahi paota paota dei hoi gol to vlog kora na holao ya Good morning, everyone. Good morning. Aru kali kenapa kiel nazaru mudahnya dari hol karena video tuh kira kapan nazaru flop blog ya hol nih kira nazaru. Kita bahal lagi lah. Kita bahal lagi lah. Karena kami gede kini ya kalau kayak golu melulu, next time aku jam no? Kiko? Aku jam. Aku dekam. Time jam ya bah. Kita time Nih jauh sama blog orang, aku jadi saya berapa like, komen, subscribe, komen, apa aja. Subscribe, komen, guys. I love you. Bye bye. Oke, bye bye. Terima kasih. Jaya home.